Malawi Today. Ife achipani cha Muvi wa Chilungamo timakupatsirani nthawi zonse ludzu la mkuntho limene tikukhulupirira kwathunthu kuti lidzatembenuza dzikoli, lidzatakasa mitu ya Amalawi, nzeru za Amalawi, kuti tsiku lina dziko ili lidzakhale dziko la mkaka ndi uchi. Ndiye monga tinalonjezera, tidzakhala tikubwera pano, cholinga tikupanga target kapena tikuyang'ana mitu yanu Amalawi, ubongo wanu Amalawi nonse 20 million. Tiyeni titakasane mitu, tiyeni tidzutsane nzeru, makamaka tidzutse mbozi ijayo imene inafa ija, kuti tiyambe kugwira ntchito yoti Malawi timpulumutse. Pachifukwa ichi sitidzasiya, chifukwa ndondomeko yathu yoyamba mu chipani chathu cha number 14 ndi kusintha kaganizidwe. Pachifukwa ichi sitisiya, tibwerabe, ndi chifukwa chake tili pano. Pa 5 December tidabwera ndi mutu wa nkhani woti tili ndi vuto mdziko muno, makamaka anzathu ophunzira amene m'malo modzifunsafunsa okha kuti ndingalichite chiyani dziko langa, amati tsopano dziko lathu litichitire chiyani. Ndiye m'malo mwake misonkho ya Malawi imakhala ikuzunzika, kudyedwa ndi anthu amene apatsidwa mphamvu ndi udindo oyendetsa dziko. Ife timati nthawi imeneyo ithe, tiyambe kumadzifunsa tokha kuti kodi ine ngati Bantu Saunders Jumah ndilichitire chiyani dziko langa? Ndi Amalawi kumene ndili kuno kutali, koma ntchito yanga ndikumadzifunsa kuti ndilichitire chiyani dziko langa. Ndi chimene ndimachiona ngati chovuta mdziko mwathu muno, maganizidwe. Ndi chifukwa chake ife achipani cha Muvi tanena kuti choyambirira tisinthane kaganizidwe dziko lonseli, kuti tidzitha kuyang'ana masomphenya omanganso Malawi watsopano. Ndiye kuchoka pa mutu wa nkhani wotsogolera lija, lero li pa 13 December tabwera ndi tsiku lalikulu kwambiri. Pa 13 December ndi tsiku la mbiri kumbuyoko, lili mbiri yayikulu. Ndiye ifenso tabwera tsiku limene kudzakhazikitsa mbiri yatsopano kutsogoloko. Mutu wathu wa nkhani ukuti chimachitika nchiyani dziko likasowa umunthu? Chimachitika nchiyani dziko likasowa umunthu? Umunthu wake ukatayika, chimachitika nchiyani? Ndiye choyambirira kumakhala chimpwirikiti, yankho yoyamba, ndi kungoyima dzikolo pamodzimodzi. Ndikupatsani chitsanzo chomveka ndi chooneka bwino. Pa dziko lonse lapansi pano, dziko lonse lapansi pano, dziko lolemera kwambiri ndi dziko lija la Zaire limene pano akuti DRC. Koma pamene maganizidwe awo ndi ndondomeko zawo zinangodzasolobana, lero DRC kuli nkhondo. Dziko la DRC lichiyimire, silikupita kutsogolo, koma lili ndi chuma choposa dziko lonse lapansi. Ndiye chimene chimachitika nchiyani ngati dziko lataya umunthu wache? Limangoyima pamodzimodzi, koma kumakhala chimpwirikiti mdzikomo. Mdziko mwathu muno tili pamene ponso. Izi ndikuziyankhula chifukwa lero litikumbutsana kuti kodi mfundo zimene zimapangitsa kuti dziko litaye umunthu wake nchani. Ndiye ndidakuwuzani sabata yatha ija kuti kumakhala kuli ngodya 7, zisanu ziwiri, zimene zimampangitsa munthu kutaya umunthu wache kapena dziko kutaya umunthu wache. Ndiye pa nthawi imeneyo tidapangana kuti tingangouzana mitu yokha ndi tanthauzo lake. Lero tipereka zitsanzo zake za mitu imene tidatanthauzirayo. Mdziko mwathu muno zikuyenda bwanji? Number 1, tidatero kuti mukadzataya ngodya 7 zimene zija, dziko limasokera kapena kuti limapoloza, chifukwa siliyendanso kutsogolo, chifukwa ngodya zoyenera kumanga dzikozo mwazitaya. Number 2, nzika zambiri dziko lonse lathu lino, mu malimano osiyanasiyana, mizinda yosiyanasiyana, dziko nzika zambiri zakhala zikumvera Muvi wa Chilungamo, zikumverabe mpaka pano. Koma ndimafuna ndikuwuzeni mawu awa kuti ngakhale timayankhula, ngakhale timatani, pali chinjala imodzi kapena pali umbuli umodzi onena kuti sitimati tikamva ndi tigwiritse ntchito. Tikanati tikamva timagwiritsa ntchito, lero kuti dziko lathuli lili la mkaka ndi uchi, chifukwa oyenera kuti achitewo ndi amene mukumvano, amene muli mboma, amene muli mabungwe a boma, amene muli mabungwe, amene muli ndi udindo oti mungachitepo kanthu. Ndiye chomvetsa chisoni Nchonena kuti mfundo zimenezi 7 kuti tizikwaniritse ziyambe kugwira ntchito, timalephera. Ambiri amati, "Ah, oyankhulawo sachipani cha ndale cha namba 14, oyankhulawo sawonso afuna kudzakhala pa mpando pano, ndiye tisamvere." Ndiye ndimafuna ndidzidzimutse dziko kuti anzathu amene anapindula ndi maiko awo, nzeru zawo sizimachokera mboma mwawomo kapena mchipani mwawomo, ayi. Ndikupatsani chitsanzo cha dziko la Botswana. Dziko la Botswana, president wawo woyamba Seretse Khama atakhala pa mpando, otsutsana naye wake wachipani chotsutsa wa Kenneth Koma adadzuka nkuwauza aKhama kuti tikakhulupirira anthu athu mwakagwira ntchito ku Bulawayo ku Zimbabwe, kukagwira ntchito ku South Africa, osadzipangira tokha mdziko muno, Botswanayo adzakhala mkhwapa mwa maiko ena. Tikakhulupirira kuti asilikali athu a dziko lathu lino adzikhala South Africa, polisi yathu ya South Africa, ndiye ife si dziko. Seretse Khama anati nzeru koma zimenezo, tiyambe kukhala ndi polisi yathu, tikhale ndi asilikali athu, komanso tiyang'ane mdziko mwathu muno, mmichenga imeneyi ndi miyala imeneyi muli chani, ndikumene kumapezeka diamond. Anzathuwo analemekeza chiganizo mosayang'ana kuti akuchokera chipani chanji, ndi wanzeru zanji, wachipani chanji. M'Malawi mwathu muno tikudwala matenda amenewo. Ngati akuyankhula wachipani china sitimva, ndipo timatsekera makutu tisamva, ngakhale zili zothandiza dziko. Namba 2, tidayankhula mawu namba, ndingo namba 4, dziko lathu lidanena kuti limasowa chisamaliro. Chitsanzo chake nchanji dziko mwathumu? Pambali ponena kuti nzika, funso chelona kuti mungalipangirani dziko lathu, nzika wamba makamaka m'midzimu zimayesetsa pakankokobidi kawo kakang'ono kamene amakapeza, kakang'ono kalikonse amakapereka ku msonkho kuboma. Chimenecho nchoyambira chimene munthu wamba amachita ku dziko lache: ndilipatse dziko langa ndalama loti dziko lidziyendetsera, ndiye kuti mzipatala mukhale mankhwala, timange zipatala, timange masukulu, timange misewu, kuti dziko lathu likhale dziko. Nzika imapanga kachoyambire chimenecho. Ndiye angakhale kuti nzika zimapereka msonkho umene ndifuna ndikambe mawu oti kusamala, tikupezeka kuti amene apatsidwa ntchito kapena udindo woyendetsa dziko, maboma onse amene taona kumbuyoko, alephera kukwaniritsa cholinga cha msonkho, cholinga cha kupsereza, nsembe yopsereza imene nzika yosauka imachita ku Khombwe, ku Mchintheche, ku Luwenya, kwa Malaka, dera lonse dziko lino, aliyense amapereka msonkho ndi nsembe yopsereza kuti boma lathu lithandizire kugula mankhwala mzipatala. Ndimafuna mudziwe izi: nthawi yomaliza imene tinaona zipatala mankhwala okwana mzipatala inali nthawi ya president woyamba wa dziko lino, malemu Hastings Kamuzu Banda. Ndiye kudali mankhwala mzipatala, ndipo ndinganene mawu awo motsindika kuti ukapita kuchipatala nkukamwalira, umanena kuti nthawi yakwana, koma osati chifukwa kuti sinasamalidwe, chifukwa ukafika kumene choyambirira nesi amabwera nkudza kumanga chiti chake apa kapena kuika pensulo kukhwapa uku, ayambe aone thupi lako latentha bwanji. Akatha pamene paja, amene akusinga upatseni mankhwala sangagona kayapo, akupatseni madzi, nthawi zina amakupatsa chakudya chimene mkaka, buledi, umwe, kenaka uno adziti kaone mdokotala. Kuchoka kumene kudokotala akupatsani mankhwala okwanira ndithu. Chibwerere multiparty, mankhwala amphamvu choncho lero amapezeka m'misika ku Blantyre, ku Ndirande, ku Ntopwa, ku Chigwirizano, sapezeka mzipatala. So democracy yabwera ndi mtima wakuba. Maboma chilandirire chikhalire kumalandira misonkho imene alephera kubweretsa magetsi osazimazima, alephera kubweretsa madzi apampope, alephera kuti njala ithe mdziko muno. Zinthu zofunika zitatu za munthu wamba kumudziko alephereratu. Zachitika izi kuyambira chilandire ufulu kudzafika lero. Boma kapena nditi maboma alephera kukhazikitsa ngodya kapena chikhomo, chiguwa choti chachitukuko. Fa maiko anzathumu muli ziguwa za zitukuko, kuti kaya kudzabwera chipani chanji. Koma zitukuko zili choncho, adzisanja motere ndi anzathu amadzitchula mayina: NDP 1, National Development Program 1, adzayitchula NDP 2, National Development Program 2, ndondomeko ya chitukuko yoyamba, ndondomeko ya chitukuko yachiwiri, ndondomeko ya chitukuko yachitatu. Maiko anzathu ali zimenezi, kwathu kuno kulibe. Maboma omweyo alephera kugwiritsa ntchito misonkho ya athu ndi ndalama zokongola kuti ampange Malawiyo adziyimire yekha pamapazi ake, alephera. Number 5, m'mayiko mmene umunthu amausamalira, mmene umunthu amaukhazikitsa bwino, mayiko awo ali ndi ma ngodya zimenezi, miguwa imene ndikunena pano. Kwathu kuno tili ndi mwana tidalikakamiza ife amene ndilemekeze mzimu wa malemu Dr Haswell Bandala, chifukwa tili maenga tidawakakamiza apresident alipowa, ali mboma lina lija, kuti sitipita kutsogolo ngati sitikhala ndi bungwe lokonza masomphenya a dziko lathuli la National Planning Commission. Apita Mutharika adamva ndipo adakhazikitsa bungwe limenelo la National Planning Commission, limene lero akhazikitsa memba wakumeneko kapena ndi wamkulu wakumeneko wapampando khala bambo Mpinganjira amene ali mkulu wa chuma mdzikomo. Bungwe limene ntchito lake kukhazikitsa ziguwa za chitukuko, phase 1, phase 2, phase 3, ndiye nkhale boma lichoke libwere lina lidzapitiriza ngodya zimenezo za chitukuko. Kwathu kuno sizimachitika. Kungobwera boma ili, zitukuko zimene zinali pa tebulo kapena zimene zimalimi zimapangidwa ziyime, ife anyuwa boma la nyuwani apange zitukuko zawo. Nchifukwa dziko lathuli lero latayiratu umunthu, pa Chingereza kuti moral compass yachokeratu. Number 6, monga dziko limayendetsa zitukuko zongoganiza kuti chipani chathuchi tikapange chakuti, tikapange chakuti, ndiye mmalo mwake mudziwe izi: lero limene dziko lathu lilime lagawanikirana, zitukuko zimayenda kokhako kwa amene kwachoka amene ali ndi mphamvu za boma, amene ali omvana ndi akubomawo, ndiye zitukuko zimapita kumeneko. Ndiye mudziwe kunena kuti zimasanjana. Tilekezere kumene MP wakhala akupambana mchipani chakuti kambirimbiri, zitukuko zipita constituency imene. Koma MP amene wapasankhana kumene wasankhidwa si wachipani kapena ngoyima payekha, zitukuko kumeneko zimapewedwa. Dziko lathuli lakhala ngati lo lapakati tsopano, kuti langosenza katundu amene saptula fa madera ena kuli zitukuko, madera ena kulibe. Chitukuko chimene chimabwera chifukwa choti ine ndimadziona ndi andale kapena ine amene ndili kumphika kwa ndale kapena ndine ndili mboma, si chitukuko chopindulira dziko, ndi chitukuko chopindulira chipani. Ndiye tidziwe kuti zimenezi zatiwonongera dziko. Number 7, timapereka zithunzi, umboni wonena kuti ukakhala usowa chisamaliro chimachitika nchani. Ndiye tinali pa chisamalo, zitsanzo zake. Nawo tipite ku chitsanzo chachiwiri, kukhulupirika. Ukapanda ukakhala kuti ulibe kukhulupirika chimachitika nchani? Pambali poti nzika zimapatsa anthu andale mavoti kapena zipani mavoti kuti mukatilamulire, mukatiyendetsera misonkho yathuyi, osankhidwa awo akakalowa mmene muja amataya chikhulupiriro cha anthu aja, chifukwa amachita zina osachita zimene anthu aja avotera kuti alowe mboma. Chimenechi chakhala chinthu choopsa kwambiri mdziko mwathumu, ndipo ndimafuna ndiyankhule izi. Akakhala kuti alowa mboma uja, zoti analowa ndi voti amayiwala. Iwo amayamba kuchita nkhanza, kuchita zofuna zawo, kuyiwalanso zimene analonjeza. Number 9, dziko lathu lino likusowa unzika. Kodi chikuchitika nchani? Umboni wake uli pati kapena kuti zitsanzo zake zanji? Pambali poti owinawo awina chisankho, anawina chifukwa choti ndiwo ndi nzika, chifukwa ngati siwe nzika mdziko mwathu muno sungasankhidwe pa mpando wa phungu kapena pa mpando wa president, ndiwo obwera. Koma pambali poti iwo ndi nzika, amasankhidwa ngati nzika. Akangosankhidwa, ndondomeko za unzika zoti udzimvera malamulo, udzitsata malamulo, udziyendetsa bwino zinthu, amataya, amakhala pamwamba pa lamulopo, komatu akhalapo chifukwa cha voti. Number 10, dziko lathu lili masowa Umunthu uja pachi Malawi sindidzoti ngati bwanji, koma amati integrity. Integrity yathawiratu dziko mwanu muno, ya mwathu muno. Chifukwa chani? Pambali ponena kuti amene amasankhidwa ndi ophunzira kwambiri, ophunzira kwambiri amayenera kudziwa tanthauzo la integrity. Fa muchimalawi mulibe mawu amenewa, koma muchizungu muni zilipo kuti akaphunzira kusukuluko, koma kuti ayitsatise integrity amalephera. Ndiye chimachitika ndichi: satsatira malamulo a dziko, ndi amati constitution, sayendetsa zimene anthu anavoterawo akufuna, amatembenukirato vuto la dziko lathuli. Number 11, dziko lathu likusowa ulemu. Pambali ponena kuti ukalumbira, kapena kuti ntchito ya mboma simangopatsidwa, umatafuna kugwire Baibulo, ulumbire kuti ndidzatsata zimenezi. Akangolumbira muja nkupita kuseriko muofesimo, amakayiwala kuti analumbira, chifukwa ulemu umakhala ponena kuti zimene ndalumbira zija ndizitsate zomwezo, koma sachita choncho. Dziko lathuli likusowa ulemu, ngakhale kuti ulemu unene ubwere chifukwa mwatulumbira nawo, zimalephereka. Number 12, dziko lathuli likusowa chilungamo choma chosasankhana, chogawana mofanana wina ndi munthu, chigawo ndi chigawo, mtundu ndi mtundu. Chikusowa zimenezo. Pambali ponena kuti president amalumbira, nduna zimalumbira, phungu amalumbira, oweruza milandu amalumbira kuti ndidzatsata ndondomeko za dziko la Malawi, constitution ya Malawi, mudzapeza kuti popereka chitukuko amati, "Kodi ndine ndani?" "A, ine ndine Mchewa." Akuti chitukuko chipite kwa Achewa. "Kodi ndine ndani?" "A, ine ndine Mulomwe." Chitukuko chipite kwa Lomwe. "Kodi ndine ndani?" "Ine ndine Muyawo." Chitukuko chipite kwa Ayawo. Tikuyankhula atsogoleri amene alamula dziko lathuli. Koma tsopano ngati tidziti chitukuko chipite ku mtundu wanga, nanga Amang'anja, Asena, Atumbuka, Atonga, Ankhonde, Amanga, Achipeta, Angoni adzalandira liti chitukuko, pakuti amene akukhala president ndi mitundu inayo? Dziko lathu lino likusowa unzika, likusowa chilungamo chomanena kuti ngati kuli koti tapeza kanthu, ndife Amalawi tonse, tigule bulangeti kuti aliyense afunde. Ndikati bulangeti, nena kuti chako chimene tipezecho, kandi fetereza, kandi chimanga, kandi chitukuko ya misewu, chimpeze aliyense mosang'ana mtundu. Zikukanika dziko lathu lino. Number 13, tikamanena kuti dziko lathu lino lataya masomphenya awo munthu, izizo ndi zitsanzo tafotokoza kumwambasi. Zitsanzo zake zimenezo ndithu, tataya umunthu wathu. Number 14, kwa inu amene mumadziwa kulipeta dziko kapena kuyika pa scale, tayikani pa scale Malawiyo kuti umunthu wake wataya bwanji. Number 15, pomwepo pogawanapo pa chilungamo cha magawidwepo, mudzapeza dziko lathu lili pa zero, lili pa zero. Chifukwa chani? Ngati boma lili la Achewa, ndikuti olegwira ntchito mboma akakuma embassy akhala Achewa, ogwira ntchito zapamwamba akhala Achewa. Koma msonkhowu si wa Achewa okha, msonkho ndi wa Mmalawi aliyense. Kaya ngati boma ndi la Alomwe, ndikuti olembedwa ntchito kuma embassy, kuma board akhala Alomwe okha. Zomvetsa chisoni. Lero number 16, boma la DPP langotenga chikhalidwe cha Malawi Congress Party ndi cha Malawi Congress Party ndi Achakwera nkukachika paste, kukachimata ku DPP. Chifukwa chani? Number 7, 17 titero, timadandaula a DPP, madandaula ife tonse timadandaula kuti Achakwera ndi chipani cha Malawi Congress Party akungosankha Achewa okha. Timadandaula kuti Malawi Congress Party kutenga achibale awo, azipongozi, ndani, kuayika ku State House, ana mpaka kuma embassy. Timadandaula. Lero tikudabwa tonse kuti mabungwe aboma aja amati statutory bodies, amene akulowa kumene kukhala mamembala ndi anthu a mtundu umodzi, apongozi awo, aphwawo, alamu awo, amuna awo. Amalawi, tizikhala choncho? Kodi anzeru ndi mtundu wanu okhawo basi? Anzeru ndi banja lanu lokhalo basi? Ndiye tikumva kuti bambo mwana wawo onse akhala mabodi. Mdziko mwathu muno anthu anzeru angatikule dzikoli ndi anthu awo ndi phawo, awo ndi amuna awo, awo ndi alongo awo, awo ndi alamu awo, akazi awo, awo ndi mwana wawo. Zona dziko la anthu 20 million tataya umunthu, moral compass yatitayika. Number 17, timafuna tidziwe kuti masankhidwe osankha akuluakulu amakampani aboma mumayang'ana chiyani? Ndondomeko zake mumayang'ana chiyani? Sukulu ndiye mitundu yonse mdziko muno ndiophunzira. Komanso ndimafuna ndifunse, kodi izi timaperekera poti akadyeko kapena akachite akaganizeko ndondomeko zotukula dziko, zotukula mabungwe amene? Funso limeneli Malawi aliyense akhale nalo, makamaka enu akuboma. Namba 18, mutu wathu wankhani ukuti chimachitika nchiyani dziko likadzataya umunthu wace? Yankho tana kuti kumakhala chimpwirikiti komanso dziko limangoyima. Tapereka chitsanzo cha ku DRC, ndiye tipereke chitsanzo za dziko lathu lino. Malawi wathu ino kuyambira chaka cha 2020 kufika 2030 wayima pa chipsinjo cha ngozi, cha nkhondo, chakuwukirana mitundu, chakumenyana tokhatokha pakati pa anthu, chifukwa tatayiratu umunthu kuyambira 2019 makamaka kudzafika 2030, chifukwa sitidaone ndondomeko zomanga dziko, sitikuona ndondomeko zoyanjanitsa dziko, sitikuona ndondomeko zoti zipangitse kuti Malawiyu tiyiwale zoyipa zimene tinakumana nazo kumbuyo. Tikungokumbutsira kumbutsirabe zimene zipangitse mitima ya anthu kuwawa nkuti atisakhulupirenso boma, tiye tizile zimene tikufuna. Zikadzafika pamenepo chimpwirikiti chakhazikitsidwa. Ndiye pamene pali chimpwirikiti dziko limangoyima nju mmene layimira DRC. Dziko lathu lino sitikanakonda tipite zimenezo. Tikanakonda 2025 kufika 2030 ikhale nthawi yomanganso Malawiyu, oyanjanitsanso Malawiyu, pochotsa zimene a Malawi Congress Party amachita, poletseratu zimene a Malawi Congress Party amachita, kumasankha mtundu umodzi, kumakweza ntchito a mtundu umodzi, kapena kumasankha abale awo ndi ana awo kuti akhale mboma. Tikanachotsa zimenezo, tikanene kuti kuchoka 2025 kufika 2030 kukhala mtendere. Number 20, ndale za 2020 makamaka 2019 nzoti zataya njira kuyambira 2019, 2020 mpaka 2030. Apapa tinenetu moona mtima, tataya chitsogozo, tataya chidziwitso, chifukwa kukupitako kukhala tsopano chimpwirikiti. Number 21, chimene tachiona tsopano kuyambira 2019 zonena kuti zisankho zizibweretsa chimpwirikiti, zisankho zibweretsa zionetsero zimene zikuonetsa kuti kumapita kucheko kudzakhala kankhondo kangachepe kadzachitika. Tikuyenera tichite tiletse, pachizungu tichite avoid, tisalole kuti zipite kumeneko. Potani kumanga Malawiyo pangodya 7 zija. Number 22, Amalawi amene amayankhula, tikuyankhulatu zimene zingapangitse nkhondo kapena zingabweretse chimpwirikiti. Boma la Malawi Congress Party, aliyense amene angayankhule momasuka mwaufulu amabwera kudzamuuza, "Tsekani pakamwa apo bi mukagona ku Nkhotakota." Ndi amanzunza, ammanga ku Lilongwe, akai prison yake akakhala nayo ku Nkhotakota, ammanga ku Mzuzu, polisi yakadzagwira ku Lilongwe, ammanga ku Blantyre, anthamangitsira ku Blantyre ka ku Lilongwe, ammanga mu Lilongwe, ampititsa ku Katete. A Malawi Congress Party amene akuti kunzunza. Inu a DPP lero munenena kuti zimenezo zinali zoyipa, chifukwa choyipa ndi yoyipa nkhala atachitwa chipani cha mtundu wanji. Number 23, mokwiya mokwiya ndipo mofuna kuti dziko litilibwezere pachimake pamene nalo, chisankho cha 2025 chaonetsa kukwiya kwa Amalawi kumene kwapereka chithunzi chonena kuti sitifuna ife boma lopondereza anthu ache, sitifuna boma lotseka anthu ache, sitifuna boma lopha anthu ache, sitifuna boma lodana ndi anthu ache, sitifuna boma la tsankho. Amalawi anatero pa 2025 pa 16 September paja. Namba 24, malo mwake DPP ikugwira ntchito ndi nzika mowapomboneza. DPP ikugwira ntchito ndi nzika mopomboneza nzikazo potani? Chifukwa m'malo moti boma linene kuti Amalawi ndi ife ngati boma, tiye tigwire ntchito limodzi, tifufuze 21.8 trillion kwacha yayenda bwanji, zimenezo boma la DPP silikupanga. Chimene kupanga ndi kumanga anthu achipani chimenecho pa nkhani zake za mkutu. Tinene chilungamo, chifukwa pali nkhani ziwiri zimene zachitika: nkhani zomanga mayi Colin Zamba kuti amalemba anthu ntchito mopanda kutsata ndondomeko, zimenezo nzomangira munthu mchechidzukire kukhoti, nkhani imene ikakhale yopanda mutu. Bwanji osanena kuti tamanga a Colin Zamba chifukwa choti atifotokozere bwino kuti mafuta amasowa bwanji ku NOCMA, atifotokozere bwino kuti aChakwera ananena kudziwa anthu amene amakuba ku NOCMA, anthu amene atimasulire kuti amanga amene amene utu ndiwoyenera kuamanga, osati kuti analemba anthu. Milandu imene ku khoti ikabwererako. Namba 25, poyamba kunali kumanga Colin Zamba pa bwalo la ndege pa milandu yake yonena kuti ikapita khotiko ikangothera mazira kapena khoti akayibweza. Lero tikumva kunena kuti kwamangidwa nduna yakale ya boma limenelo la Malawi Congress Party, bambo Vitumbiko Mumba. Nkhani yake kuti anayankhula kuti abasi boma tatenga, boma tatenga, pa chizungupo "we got this". Amangidwe foja mawu amene ndayiona warrant of arrest, zifundo zake zimene zalembedwa pamenepo, nkhani yake yoti amumba adalako ponena kuti "we got this". Komatu anthuwa, amumbawa, analuza chisankho, chipani chawo chinaluza, ndipo amumba sima Electoral Commission. Iwo aja amayankhula mmene amayankhula aliyense, zipani zonse mana ife tiwina, ife tilowa mboma ife, koma chiganizo chimene chimakhala ndi Amalawi, ndipo a MEC adzaulutse. Ndi amene amayankhula kuti tiwinayo amamangidwa. Bwanji tikhale serious dziko lino? Bwanji tikhale serious dziko lino ngati tifuna titukuke? Ife timayembekeza kuti DPP nena kuti amanga amumba chifukwa cha nkhani ya njanji imene isanathe ku Nsanje uku, chifukwa iwo aja ndi amene ali mboma nthawi imene pali mphekesera zoti zikuwakhudza, komanso anali nduna ya za ntchito ndi amapita m'manyumba ofesi mwa amwenyemu, amwenye abwera ndi umboni kuti amadzakoka ndalama. Timayembekeza timva mlandu umenewu, ndiye tikanane kuti ya mangani mbava pamenepo. Koma kuti anene kuti "we got this", imene ikhale milandu, kuti bwanji sitikutenga phunziro? Tidzichita zoyipa chifukwa choti ena anachita zoyipa? Ife tionetsa nthawi yanji kuti no, ifeyo tili clean, sitimachita nazo zoyipazo? Tikuvomera amayi Congress Party anachita zoyipa, sanachite zabwino, kungoamanga anthu opanda zifukwa, achina Boni Kalindo milandu 13, milandu ija kupanda kumalizika, kumanga mkulu wina uko Kamulepo Kaluwa oti akuti wanena ndiwe pamene si Kaluwa, amachita zoyipa. Ife tibwe inunso a DPP mbwezereso mwezo. Kodi tingaphe utitiri ndi utitiri? Osatheka. Tingazimitse moto ndi moto? Osatheka. Dziko lathu likufuna kuchira. Namba 27, muchaka cha 2012 kunamwalira mtsogoleri wa dziko lino, ba malemu Bingu wa Mutharika, ndipo mwamalamulo a dziko lino wachiwiri kwa mtsogoleri kaali kuti kawava madiresi ya mtundu wanji, kawava makaka mtundu wanji achipani, ameneyo amadzatenga boma mwamalamulo. Ndiye kunali akuluakulu a boma DPP 6 amene analetsa, amaletsa zimene zija. Umene ujatu ndiye unali mulandu, koma zitalephereka kuti sizinatheke kuti amukanize mayi Joyce Banda kukhala pa mpando, siunakhale mulandu kuti ungapitirire, chifukwa zimene amanena sizinachitike. Ndi amumba anati "we got this", sizinatheke, sana they didn't get it, sanapeze zimene akufuna. Ndi mkuwamangiranji? Kumene konso ndikupha ufulu wa anthu. Ndikupemphani DPP, takhalani ndithu sober, musafanane nzochita za Malawi Congress Party, muoneke kusintha chifukwa Amalawi anakupatsani chikhulupiriro. Namba 28, ifetu timayembekeza kuti Azamba wafusidwa kuti mapasipoti a diplomatic mumapatsa anthu akunja, kodi iwo akhala nzika liti? Chimene amalichite dziko cholandira pasipoti yofira nchiyani? Timayembekeza mlandu wakumene. Ndiye musapite ku Switzerland, tikufunsa, timadikira timva kuti kunokima kumene kuchoka beta zinthu noliwo pampano umene kuja. Tatifotokozerani bwino, zinali zomveka. Koma ayi ndithu, m'malo mwache tikumva kunena kuti azamba anachotsedwa ntchito ifo amalemba. Lero tifunse mabodi amene mwasankha, banja limodzi anthu 5, banja limodzi anthu 2, amenewo asankhidwa mwa merit, moti ali ndi zoyenera, kapena mwanda? Ndiye mufuna sonani mukadzachoka mpando adzakumangeniso? No, anthufe ndi anzeru kuposa zimenezo. Malawi ndi wanzeru kuposa zimenezo. Tiye tisiye, tiye tiyambe kumanga dziko. Number 29, ifeyo timayembekeza kuti kumangidwa kwa bambo Richard Chimwendo Banda, amene ali kalembera wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Party, mwina kukhudzana ndi zakuchikangawa, kugwa kwa ndege kuja. Komabe tivomereze, chifukwa mlandu umene akuti akuimbidwa mlanduwo, ife akumuvi kuno 2021 tidapatsidwa dani la milandu imene ndi mnyamata amene ali ku Zambia akupempha chithandizo: "Ndithandize ndibwerere kwathu, sindingabwerere kwathu ngati achimwendo Banda ali pampando. Ndipemphereni ku boma la Congress Party andipatse chitetezo chifukwa ndapulumukira mkamwa mwa mbuzi." Mulandu umenewo tikuyamika na DPP, ndipo tikupempheni kuti mmene mudzipereka belo mukhale sure kuti mulungu wamawa kapena wachitatu mulandu ulowa mkhoti. Ngati mungakanize belo, dziwani chifukwa umboni ulipo, amene amufuna kuphedwa ali moyo, ameneyo ayitanidwe adzapereke umboni kuti achimwendo Banda agamulidwe mulandu wawo. Ngati kuli kugwira jere, agwire jere. Ngati kuli alibe mulandu, amasuke. Osamagoneka nkhani ngati zimene nzoopsa, chifukwa anthu andale atenga chikhalidwe choyipa chopha anthu, chomaopseza anthu kuti achotse moyo. Wandale alibe mphamvu chotsa moyo wanzache, si Mulungu iya. Number 31, chimene tikupempha pano nchonena kuti kumanga kulikonse kumene mudzimanga, tamangani pa nkhani yomveka. Mdziko muno mwabedwa ndalama zambiri, 21.8 trillion, ena akuti 28 trillion mu zaka 5. Kuchotsa 4 trillion, ndikuti 24 trillion yabedwa. Tikuti yabedwa chifukwa sitinaone pa 24 trillion. Tikanatha kuona nyanja ya Malawi yonse idzakwiriridwa ndi cement ngati kuli chiti chitukuko. Tikanatha kuona msewu watala kuchoka ku Nsanje kapena wa cement kuchoka ku Nsanje mpaka Kalonga. Tikanaona mlatho kuchoka pa Nkhata mpaka kulikoma. Tikanaona misewu mtawuni mu imene mu Lilongwe, ili ku Blantyre, ili ku Zomba, ili ku Mzuzu, ili ku Luchenza, ili ku Nchalo, timatawuni tonse tili misewu. Kuchileka uku, Chileka uja atakwera kwambiri bwalo la ndege lija, kwathu konse kuli misewu. Ndiye tikana kuti aya 24 trillion mpaka yapita pamenepo, koma zonsezo kulibe. Lero Chileka ndi museum. Ndege zikamatera zimachita kufunsa kuti kodi tikutera pa ndi pa kampu ya asilikali, tifuna tipitenso kubwalo lina. Zaka 61 za ufulu, mapurezidenti athu anthu ophunzira, mumayenda dziko lonse lapansi, manyazi mulibe? Ife tikuyembekeza kuti timve kumanga komveka bwino, milandu yoti akagona nayo ku ndende, osati milandu yoti akatuka pa belo nkhani yathu. Izi ndi ndale izi mukuchitazi. Sitikuyang'ana kukoma kwa dziko, tikuyang'ana kuti timphwetse wina pa ndale. Tatiye tidzuke. Posiyana nanu Amalawi, timafuna ndipereke upangiri. Makamaka upangiriwu ndikupatsa banja la Muvi Wachilungamo, chipani cha revolution. Ndikupatsa banja limene limakhulupirira ngodya za utopian philosophy. Ndikupatsa anthu onse amu Africa muno amene iwo amadzitcha Bantu. Ndifuna ndikupatse mawuwa. Mawuwa ndi amkango. Mkango ndi chilombo cha mtchire, koma ndi champhamvu kwambiri. Ndiye ndikupatsani zitsanzo za atsogoleri awiri, anayi amene anasintha maiko awo chifukwa cha kudzimva kuti ndine mkango, ndisinthe dziko lako. Woyamba ndi Joseph Vissarionovich Stalin, ambiri mmangoti Stalin, tsogoleri amene amanga dziko la Russia kuti lidzioneka ngati mkango, wina sangalitokose iya. Wachiwiri ndikupatsani Franklin Delano Roosevelt wa ku America, amene m'masiku 100 a dziko lake anatembenuza dziko la America kukhala mphamvu kwambiri pansi ponse. Wachitatu ndikupatsani dzina Sir Winston Leonard Spencer Churchill, prime minister amene anamenya nkhondo ya dziko lapansi yachiwiri nkuwina chifukwa cha mtima ona kuti sindingagonje, ineyo ndine mkango. Wa number 4, Mao Zedong, anthu ena amangoti bambo China, pa Chingereza amati Father China, mkulu amene anakhazikitsa chiganizo cholichotsa dziko la China m'manja mwa utsamunda, m'manja okhulupirira anthu ena, kuti tiye tidzidzikhulupirira tokha, tili ndi nzeru. Lero China akupanga galimoto, phone, kompyuta, ulimi, tikugula zonse ku China ndi tsitsi lomwe. Atsogoleri anayi amenewa, ndikuwuzanso ana anga ajuma, anadzipatsa mtima wa mkango, osafuna kugonja pa chilichonse. Ndiye ndikupempheni nonse amene mukumvera pano, tiye tisagonje pa dziko lathu. Ndikupempheninso a utopian philosophy, abantu mu Africa muno, tisasalende, tisayimike manja, chifukwa tikayimika manja ndiye kuti sikudzakhala kulibe anthu amphamvu amene amanga maiko awo folo amenewo. Malawi wathu sakhoza kukhala mkango, inunso makomo mwanumo mukhoza kukhala mkango. Koma tsono mundimvetsa apa, sindikuti mkango opha anthu, mkango wankhanza. Ndimangofuna mudziwe izi: mkango sudya chimanga cha mbuliuli. Mkangowo zingavute zingatani, sudzadya popcorn. Mwali ndine Bantu Sanders Juma, mtsogoleri wa revolution imeneyi wa chipani cha Muvi mu Africa muno, ndi Pan Africanist, komanso sukulu yathu ife ndi ya Utopia. Mulungu adalitse, ngodalitsa kale dziko linalidalitsa kale Mulungu, koma angotipatsa nzeru kuti madalitso a Mulunguwo tiyagwiritse ntchito. Dziko kwambiri, mukhale mdziko lopambana.